ជំរាបសួរអ្នកទាំងអស់គ្នាថ្ងៃនេះយើងនឹងរៀនអំពី clear phrasal verb get rid of តើ get rid of មានអត្ថន័យនឹងការប្រើប្រាស់របៀបម៉េច get rid of គេឲ្យនិយមន័យថា to eliminate someone or something មានន័យថាយើងជំរុះចោលអ្នកណាម្នាក់ឬក៏របស់របរអ្វីមួយយើងអាចកម្ចាត់ចោលឬក៏បោះចោលHow do you get rid of this stinky smell? How do you មានន័យថាតើអ្នកធ្វើរបៀបម៉េចទៅ Get rid of មានន័យថាកម្ចាត់ចោល this stinky smell. Stinky មានន័យថាស្អុយ smell មានន័យថាក្លិន This stinky smell មានន័យថាក្លិនស្អុយមួយនេះ How do you get rid of this stinky smell?We have cockroaches at home. We need to call the exterminator to get rid of them. We មានន័យថាពួកយើង have មានន័យថាមាន cockroaches មានន័យថាកន្លាត at home មានន័យថានៅផ្ទះ We មានន័យថាពួកយើង need to មានន័យថាត្រូវតែ call មានន័យថាទេ The exterminator មានន័យថាអ្នកឯកទេសខាងកម្ចាត់ចោលកន្លាតហ្នឹង to get rid of them ដើម្បីកម្ចាត់ចោលវាឬក៏ដើម្បីសម្លាប់វា We have cockroaches at home. We need to call the exterminator to get rid of them. I tried to get rid of her. She is so nosy. I មានន័យថាខ្ញុំ try to មានន័យថាព្យាយាម get rid of her មានន័យថាជំរុះនាងចោល She is so nosy. Nosy មានន័យថាអ្នកដែលចូលចិត្តចង់ដឹងចង់ឮរឿងគេ I tried to get rid of her. She is so nosy.Are you getting rid of all your spices in the cabinet? Are you getting rid of មានន័យថាតើអ្នកជំរុះចោល all your spices. Spices មានន័យថាគ្រឿងទេសដូចស្ករអំបិលប៊ីចេងអីហ្នឹង In the cabinet. In the cabinet មានន័យថាទូដាក់អីវ៉ាន់ Are you getting rid of all your spices in the cabinet?If you don't clean up your toys, I'm going to get rid of them. If you don't clean up មានន័យថាបើសិនជាអ្នកមិនសម្អាតវាទេ Your toys មានន័យថាប្រដាប់ប្រដាលេងរបស់អ្នក I'm going to get rid of them មានន័យថាខ្ញុំនឹងបោះវាចោលឬក៏ខ្ញុំនឹងជំរុះវាចោល If you don't clean up your toys, I'm going to get rid of them.Who do you want to get rid of? Who do you want to? មានន័យថាតើនរណាម្នាក់ដែលអ្នកចង់ get rid of មានន័យថាជំរុះចោល Who do you want to get rid of? It is hard to get rid of the smell of burnt food. It is hard មានន័យថាវាមានការលំបាកឬក៏វាមានការពិបាកTo get rid of ក្នុងការកម្ចាត់ចោល The smell of burnt food មានន័យថាក្លិនឆ្ងៀមដូចថាម្ហូបដែលយើងចម្អិនហួសហេតុពេកវាមានក្លិនឆ្ងៀម It is hard to get rid of the smell of burnt food. How do you get rid of stains on white clothes?How do you មានន័យថាតើអ្នកធ្វើយ៉ាងដូចម្ដេចទៅ Get rid of មានន័យថាកម្ចាត់ចោលឬក៏លុបចោល Stains មានន័យថាស្នាមប្រឡាក់ On white clothes
on white clothes មានន័យថាសម្លៀកបំពាក់ពណ៌ស How do you get rid of stains on white clothes? How do you get rid of this stinky smell? We have cockroaches at home. We need to call the exterminator to get rid of them. I tried to get rid of her. She is so nosy. Are you getting rid of all your spices in the cabinet? If you don't clean up your toys, I'm going to get rid of them. Who do you want to get rid of? It is hard to get rid of the smell of burnt food. How do you get rid of stains on white clothes? មេរៀនរបស់យើងបានឈានមកដល់ទីបញ្ចប់ហើយនាងខ្ញុំ Manylen សូមអរគុណអ្នកទាំងអស់គ្នាដែលបានមករៀនភាសាអង់គ្លេសជាមួយនាងខ្ញុំសូមអរគុណសូមជួបគ្នានៅវគ្គក្រោយជម្រាបលា Bye